Суна ас Шемахь 10 шарахь дешна, цара хьахийнарг хӀун ду? ТӀаккха тӀарикъат дӀакхоьхьуш хир волуш волу стаг, и дӀакхоьхьуш волу шариӀат чохь, шариӀат ахкамаш девзаш хир везаш ву иза. Джунайдул БагӀдади чу ваьлла, Къуръан хууш вацахь, пайхамаран хьадисаш хууш вацахь, хьакъ вац иза боху. Чекхдала. Хьакъ вац боху устаз хила. ШариӀат Ӏилмангахь хьуна охьадиллича цхьа жайна охьадеша а ховш дац. Хьуна Ӏакъидат ца хаьа, Ӏакъидат ца хууш волуш волу стаг тӀарикъат къамел дан мегаш дац. Дала къайле цӀанйойла, хьаьжа волчу заман чохь имам Шамила, цуьнан молланча царний къийсам хилчи, цара гулбина, шарӀ суд йийр ю, хӀинца паччахьо санна цу заманахь. ХӀорш эшахь кхеран кортеш дохур ду, хӀара эшахь кхуьнан корта боккхур бу. Реза дуй, реза ду аьлла. Къамел дан долийчи, вайна ма хаьара, хьаьжа Ӏарбийн элпаш Ӏамийна хилла вац, Дала къайле цӀанйойла цуьнан. Ӏарбийн Ӏилманаш Ӏамийна хилла вац. Цуьнца ша бохург ала, ша бохург хьовса, шуна Къуръан чохь карор ду шуна олуш хилла цо. Вай деш долу къамеле ладогӀа, вай дуьйцург шуна Къуръан чохь, шу Къуръанаш Ӏамийна ма ду. Джунайдул БагӀдади чу ваьлла, Къуръан хууш вацахь, пайхамаран хьадисаш хууш вацахь, хьакъ вац иза боху. Чекхдала. Хьакъ вац боху устаз хила. Вайна ма хаьара, хьаьжа Ӏарбийн элпаш Ӏамийна хилла вац, Дала къайле цӀанйойла цуьнан. Ӏарбийн Ӏилманаш Ӏамийна хилла вац. Цуьнца ша бохург ала, ша бохург хьовса, шуна Къуръан чохь карор ду шуна олуш хилла цо. Вай деш долу къамеле ладогӀа, вай дуьйцург шуна Къуръан чохь, шу Къуръанаш Ӏамийна ма ду. Шуна карор ду боху вай. Цу бух карор бу. Вай дай гӀиллакхца карор бу шуна. Наверно, хьо вообще хьаьрваьлла, ахь дуьйцург. Илсхан-Юртара хьаьжа, вай пайхамар санна, вай пайхамар ца хилла язъян хууш, я еша хууш. Амма дерриг а Ӏилма шен кийра дуьттина хилла. Вай пайхамар санна, Ӏалайхиссалату вассалам, язъян, еша ца хаахь, и Ӏилма, Къуръан, хьадис кийра дуьттинчарех ву иза. Ӏилма тасаввуф. Ладуни Ӏилма олу цунах. Ӏалиюл Хаввас ву иштта Ӏилма долуш. И нах а, церан Ӏилма хьуна хӀумма хьайна ца ховш дерг дийцахь, хьо хьаьнца хӀун нисдаш ву? Хьайн хаттар. Исторический факт бай вайна хууш ма ду иза, Рамзан-Хьаьжа. Ну, иза имам Шамилс. Иза вообще, ахь хӀун юкъе Дала муха дан ма ца кхета, ахь хӀун дуьйцу вообще? Хьо хьаьжа ву? Ша иштта боху. Вай хьаьжийна тахана махкахь лелаш долу беркат. Тахана хьаьжа воцу кхин тӀарикъаташ вай, къадари тӀарикъатехь кхин устазаш лаьцна нах ма бу кху махкахь, буй? Бу. Вай цаьрца инкарло еш ма дац, цхьаьнций дац иза. ТӀаккха вай, хьажал, тӀаккха вовшийн цхьа а зе деш вац уьш. Вайнаш, вайгара шуна цхьа а зе даьлла дац. Бух болуш хила веза хьо. Хьоьга ваххабисто боху, устаз лацар хӀума дан а дац-кх. Доказать дехьа, Къуръан аят а далде, хьадис а далде, къамел а далде. Устаз лацар хӀума дац боху цо. Дийна а волуш волу. Дийна а, ца дийна а бен дац цунна. А хаттар ма дина. Дийна, дийна. Школе вахча, школехь волу. Деша ваханчунна. Ахь мел чӀогӀа книжкаш ешарх, хьан дийна волуш учитель вацахь, и простой Ӏилма а Ӏамалур дац-кх. Делера Ӏилма муха хуур ду, хьан дийна волуш устаз ца хилча? Хьуна хьан устазо хьоьхуш ца хилча? И хабар ду. Хьан Къуръан дешча, ну, хьан леррина хьан жин дӀадугӀур ду хьуна хир. ГӀули хир хьуна дац, Дала мукъ лахь. Да, маршалла дойла хьуна хир. Оцу йийца, кешнашкахь волчу нах боцур бу дац хьуна. Шу шайн цӀарах ма лелийта нах дац хьуна. Ахь дуьйцуш дерг, ахь Къуръан ца дешийта, хьо гӀелваьлла хьуна. Баккъалла а боху хьуна хир дац хьуна.